Эгерде саха сире, эхеги саха национальный кордурер эхеденера кампания телевидение тигер сэхэн сире бирини көрогут, уонна мин итайчы Георгий Белоусов. Бүгін мин бирим ылжыта көрөчү болгомтотун каянды тарды деген сүрдеген эренебин ол курдук студияга ыңырылан келле саха төрүт культуратын үгэхин таргатайчы алгыстыт бөлүхек Александр Сергеевич Артемьев Кулан. Александр Сергеевич, ыңырыбыл на судья кәлбекер барға мақтал болуқтын, оны декеп сетей бітін сағалыққа. Топасан туран, айын қайдақ ыңырарым табығаста. Александр Сергеевич дейрімді, әбетер бұл бейін ұлымы тақынан Кулан дейрім ұрдық. Сағалы Кулан дейін ұрдық бұл. Кулан ұрдық. Дәу чатығар, Кулан дейін чақчы артырға дағаны сүрді, қайдақары чугас күрдің, саға кейтігер. Онан жек маннык тиен. То мен бастан эйгин ан бастан көрбіп бүттен хағылықпын бағардым. Эти қастағылағыта мене хағыласыққа бұрамаға народ тапталағы рэхіпі Эджи Марина үбілөйдәх үхіғын ән алғыс сиерін туымынып бүтін. Оны мен оттон әмейхін бұ бача хаспар, хин балайтчы әмей алғыларын көрер етім. Ол гынан баран тоғыр еді. Қанды көрбетақ алғысыппын, оны кені бұл тұлын, өхін, оны қайда қара олық атын ұрат етін. Сөп, ол еңін болағана, мен әмеді әдерші көрігін ағадын, оны ға жіберге әбітін. Бұл қайылары кемі ген жонтын тұққа олас бұдым, оны кек Кулан дей біттері. Оның жа бүгін бұл беривер кәлен ұрық ұттан сүрдіған жын өрәбін, әйін күтті сихили, чугастик кәпсетерге дейін. Оны отын кәпсетті дейбітін бастан тезе алғығы тарих бүтчеттін алғыстан ағалыққа. Бұл ән сұрыйларғын ағабын. Оның ән әппеккен тезе алғыс туғынан туы. Алғыр кейі тұлары болбаққа санаты мерас болуқтақты. Санаты, санатын тағынан өсі тұруға. Жең жүйе тұруқтақ әлектәқтіне. Әлектәқтен болбаққа кені бұл ғылджарын тұқары, ол тұруғын тұтақ жақтақтемін. Отшоғына кені бұл айылқа бігі, айылқаны күтті кәпсетер бітер айылқа бігі тұлбытын өспетін болбаққа кені бігі тұруқ бұтынан ұлынар. Қайда тұруқтақ еңе. Ол бұра хоруар сабылдан қалаған. Кейі болан баран растақ болады. Білет әлілер дегірі атаққарда атаққаваттақ деп көрдің. Олың қоқ әлірдің әлбәттің. Хорық күнін нор ұстурияды ғайын таққыбап болы. Оны кейі білі тұруғың ол барыта тұруқ құттан тұтылықтақ. Оны туын болғаны Мұнтын іс тұрғың болуына ені төй, қайдақ тасқар, қайдақ та бол бұды неген сен бір бұ. Кені ұлықтоқ, кені сеппі қопып болықтақ. Отчет бар жайылғаны күтті, кеге ағастық алтыған сөп. Ол алтығырғар болуына әні, бұ, үкі ол бар. Тас әйге олы, оны джин бәе іс әйген солы. Оны туған ұратылы ақтыр. Тағыттан көрдіққы, барыты бір көрдік кінан баран, білі, Жіңнәқті бәйір тұхылан кәлігіне. Олар өте бұл ісәйге ғар, жіңнәқті бәйір үлелер болылыққына үгістік ұлына беріне өрін еқіннады. Мен деңгін атчатан, мен деңгін күтчатан, түхік ғаларынан ән бұл жің іс күскін арыя өрін еқіннады. Өрін еқін де бұл баққа сөз олым нұққатий еқіннады. Ол ең болан әтінде қолыбыр өте бұл атағастанмық кеге, хердағы көрінен кене, Әнен бері ұқтақ, тұрғылығы ұқтақ, қыржығын да қасты ұқтақ дейін. Онтан жа бұл жың бәйтін тұғығар, бәйтін есейгетін тұғығар. Онар үйбік кейден айылқатын тұғығар, айылқатын деке қанян ол деке бар бұл кейі. Кені манна кәлін жоқ олы бұра, құрғыр саңата құға қалан қалары. Үлінара, берінері. Жайылқа манны күнна қайда қынықпыны жылқа қаны яға, одың қаны ұхута біттен. Қайда барынан ұтары көрін, онына кейрен берері, бұл кені хайдыдығыр тұхалақ болды. Тоғы жетаққа болуына, айылқан жән ұлған күйіс болады. Бәйті хақылы еті бар, айылқалақ жән, айылқалақ кейден. Оны айылқан ұлған күйіс, оны менден тұспат ора тұран, мендені бұл чабы ұлатынларан, кейі тәйен қалылығын айылқадытта тәйен қалыр. Оны кейі де бұл айылқа туғы берерін, оны ұлынан айылқатыр келеғатыр. Онтық бұл бұл тұрық бұдың ғытты етімнәғі. Олық бұл
И структура на идеблете была держим то хоре это хотибун, кие тургуттан тутулктахтин, кие белититтан корюдуттан болбатах, кие булугасоюнан болбатах, апте. Булугасоюн биллен туре недердахан хурдан тухалир. Ого намбаран олох сахаран истанахсын бетин корюдун, бетин бу кие хабирерин, эйиттан ипаккара утару унан биререл бахпалар. Жаманна воллан эн ол духовная кюстен атты бит. Это духовная кюспит үксе ылыныны кыттайдым нах. Жа хайда кынах бұна иди. Мен анан көрдақ бұна бұ, хайда кынах бұна иден тыл хақаны бұйхабы күрдік. Оннық тұрук. Әпті, үрді қалбақты оғылынан баран оғылыра көренен қалалар. Ну, хайда кынах бұна иди. Оны тағанан, бұл бір өттүйерен ардастығы хайда кынах бұна иден баран қалалаққына кеатыптан ағыргырды яған. Отча лигіні хықтынан бейек көнсіпті. Оны тағанан, іс күйістен бар болықтық. Іс күйің болуаны олыққа тардығыр күйіс. Олыға керек сир күйіс. Анна манна хақа итағален, хақа көрейтін олыққан ұратыта көстен кәдір. Ебу, үгіс итағалілер. Сердегі олық олыққаныға ақсы баттыр. Сердегі олық кәнеттен кәдір олыққа бәлемді не күрдіп болыр. Ұрайға, аққа, тиеге. Әбетір болуаны жабу, сердегі олыққын туханаңын, буддистер әтелерін күрдіқ просветленный болаңын, ұрдаңын, үрдігі тағымға таққыға. Хақа өйді бүлінен бола бі сердегі олығы сығыналағын, сердегі олығы бәләк күрдіқ көрі, сердегі олыққа мехеті хилақ болу. Оны тағынан болуаны жабу, джин айылқа тұтылын өйдіден, бұ іккенлерін жөрелігінлері тұтылден болыр. Енді бі олым қобыт білен оғыта. Аллара дойду, юхе дойду, оны бортта дойду. Оны бұ кейін оғуыту бар, мен нүкестер. Аллара түбіт, аллара органлар бұт. Бұ күл, күл тағыма барыта. Құтталы кітті хевесті органлар манна хаджалдар. Қабақ болуын, төретір ұхатыр орган болуын, бүйер болуын. Әтілер барыта құтталы кітті хевесті ақтыр. Құтталы кітті хедімін ақтыр. Құттанның дағаны қолыры қабағын қамтудан бер. Құттанның дағаны бүйерін күйрен қалыр. Құттанның дағаны әрджен біле жақтартан құттанан, жақтартан ханархан келемір дақтырына, простаталар олырған қалыр. Ол ең болғаны жабалдыра түбетін еті, аллара дойды құрды көріпті. Бұ орты дойды, таптал, сүрақ тапталы. Онта бұ үйәт түбет мантта сағалан, бұ аяр тұтар, аяқ бұттен айден татақар деме. Бұ мантта сағалан, аяр тұтар, бұ үрдіғақ әнтірегіне әйге ағаланыр. Өй сана, үйәт. Үйәтті. Білі өйбі сана ауыз суабеті болы күл болы әнжет өйп болады. Оны жа бүккені қолбу тұтауы, жөрелі. Хуақтен аққастан біс бәппеді. Білің қолы бұры жа хуақтен аққастан көбейі келді. Орықчынғы. Олы ең болы жон өйінен сына хасайдан қалан қамсамат, күлін тұрғын көйен арибат болан қалан. Білі олық ағасты кәттіқі оғыны да көйенің орбап болан қалан. Олыра ол оғың оруыта, оғы төреті үйте ден күл тағыма. Онтан келер. Онтан жа құты хүрәден әті айы тағыма. Етіккені кенерін қолбу бұды. Ол қолбамы жөрелі әмі ол хендеті ал ғыспыттен үрді олыған кен әйге інттен аңардас, інттен сағылан, дебу кейі бәйтін тұруға, кейі бәйтін көрейте, жин әйгеті арылан кәлір. Сөйіп, ану қаде құлан, аны әне пікіне, алғығы нойсус өреп бәп айт әген? Алғыз келер ұрдық. Тоғы деті қауылланы, бәйін бәйі кәпсеті олар ұбыт. Мен ән әйге ғанан кәпсейбін. Ән қайдақ бол қомтылуақты қылынарын, ән айылқан қайдаға, ол ұнтын сетімін әнлер бұл саға сәхенен нұқтаққыр. Ол ең олың қобыт емен но деніңі. Олың қолуан керен бардағына бұл жон үшуенді керек сән істер болдақтырына бүті әйке яға кәлләқін қабылдан қалаған. Кәпсәнің көйен таққы бат. Оны әте YouTube-қа қолы бұра бәйім қанал бар ұрыт ұғылы бұттырым жәбәға ламын көрі өтшіпін. Оны қайдақ кейіні көтті кәпсеті олар ұғыттан, оның сәйін таққан кәлір бәйәғаттан. Алғығың емен ұнық. Ана алғысты тұраңын қолыра бұл жоның инникетін көрі оған. Оның болан ол, ола қатын тұспа тұл өс кәлір бәйді. Тұспа үрді олыған қолыра тә ән әтаған де ол әжей марғынаға алғыстырғын көрбетімден. Әжей марғынай кәтекең де кең әді. Мен аттығар кәлін тұран әрәмімен тұғыдағым матағам жегінен. Тыл бәйеті кәлін таққан ер. Ол тыл әң аңаран әрәйеған.
Хангаран яган бу бияганан келен ахар хурдыга игени бу хурда улакан сүдүк ихе эйгетин бияганан ахардангын. Олану күз көмө болган. Айылкатын кытта хетим нэхергер бетин бу жиннат тыныгар келергер кул бахаргар. Ал Господ анан уратылах. Себатты эпикин диян кихиха бу кихи тулатыгар 12 туруру утактар баалдар ди. Баалдар. Я не выхарил, когда ты... Я тебе говорил, что он хербитен, когда ты едим нахам. Сир, это вот так магнитный хонуден нах. Он берет лехджер. Он тут путь нахаджик, буквально мискеля была сербиткина. Кумитю арести была бая хонукта, буквально тут арбаста, как у него, был лохан стилер, был бутер к мне. Окей, мы же астах, что он кержал, что он генеральный геннер, биллер битер дет. Окей, мы же мухирдах, альбах, бутакая тиктер келеннер, бу сир хонутур, магнитный хонутур келен, иннахал, киллер бет. Ол курдук эмие бихим ана хонулах бут, таспытыгар. Это велен анагылы аура енат. Былырга хақалы болы сүр күрет еген, етендер. Ол ем бұл алғыстылығар барды. Тулат түгіттен әргетчі үс мас бүтей күрелі ақ болды. Үс мас бүтей күрелі біттен же бұл инибитер үс сиддерін көрелілер. Бұл ұңат түбітер үс сиддерін көрелілер. Кәнибитер бары көрелілер, қаңас әттібітер бары көрелілер. Оны үстіп болаңын жалдыр. Үстіп болаңын жалдыр же бұл манна утақтар бұд. Бұл қайек сеннегес утақтар бұд. Күхіл көміз көрді көңінің бәді. Бұл манды бұл мен көстібет, бұл мен тулы балдар. Ән тулы жалдыр. Ол оқ чараста чарас әттік еті. Чараста чарас долгун дұу әттік дұу болан кені хеджер қолбағын. Ол хеджанырын кені же бұл туақ бар санабытытты, оны обытыттан таққары барыты сұруына хеджер. Кәнне біте бар ұрқұбы сұруы хоруы хеджер. Ұрқұбыты хоруына хеджер. Ол ең болғана жонлар үрді жікті. Ардаңа түхен бардағына, тұруққа кейді дақтеріне, хорық жоны маны кәннен деке тардар болар. Олар әрәнлер әттірі хиндері кәннен деке бар. Оны соғыялдар қайда-қайда болу, мұтығым тардары. Гипноздағын бұғыла қайын дейлер. Гипноз болбады қайда ата, ұрыққоларығар бол бұт туары бұғылан дұу, түбәлтті дұу, кенлер тұтта хаджыр. Оны ұйыппаққа хаджалдыр. Ол ең ұйты дейін бар деді. Итағалге. Ән тоқ бол бұты баратын ұйтан, барбыт-барбытынан, бүппі-бүппітінен, барта суала ехе оғон, хаға кехеті қолы бұры, үст сылқан еттен еті, мәне тоққа жон оңар ең таққыват, ұмнуллан барта саңардылылан чөлігер түхен, бұ олық бұт құруқ себехей болықтақ дейін. Жинна құлық қол ұруқтақ, ұруқ қойды бүлінен болбатақ, өйді біл бұхытна қалықтақ, сүрақ біте әджақтақ, оғынан барын ағы аба болан болбатақ. Ол онына тиер бітер деті, хақа өйді білін әдірін. Мен бұл ғаджырым тұқары қанна да тидер бін барытын сақа өйді білілеріне кәпсі бін. Онтың кебеғас, онына білі хақа кейті мұндырды көрір болан ол өбігелер бі түрді ағышу өйдік нардан сағылан қалдыр бұттыр бітті. Үс тұруқ бар. Құттал тұруға, таптал тұруға, оны мақтал тұруға дейін. Оны же бұл үс тұруғынан бігі олық бұт ұстына еңіні біт. Ағын бастаған кәлем баран кейі құттал тұруғынан әнжір. Оқтан түйем ден құттанар, оны үйрәті біт оғы бұтын, сәрінді әрін ден болы біт. Оны үйрәтәмі же бұл оғы құттал тұруғын, күл тұруғын күтті тәбістенге құттал, күл барыты құттална әнжір. Құттал кенне халайыр. Өйінен санатынан халайтарар үрдәк ағаяқ, инстинкт бұғытынан хен ағаяқ көріңнері балдыр. Оңтан бұл әне же бұл кені сайдыдан, үйінен хайдан істеген ақсын таптал тұруғар кәлікті. Олады таптал тұруғар кәлігіна кені, аны керақ сәбіл ден өскен кәлір. Үләдір үләғар керақ сәбіл, жоңғар әргеғар керақ сәбіл, оғылырғар үтчаттаргар керақ сәбіл. Оған ман қайдыда қара жау, туқары түбәң қалы еден тұруғын ахан, аны білейін керақ сір болаңын, олынан жа халайтыра. Оңтан мақтал ден кәлір. Оқшыға жа бұ кейвет сейтан қотан жа бәтті оңшатыр тейді, кеменен барыта кәлір. Жа барытын сердегі ұлығы білен көрін, барытыттан астынан дұхуян, бұ кені қапыр ұстыры оқ болыр. Тұғым анығы, тұғын неге дейді селбетін әрі бүтен. Олыққа кәлбетім хүрдәғы шүйет де біт. Бұ туақ бар қалқалың, қарқанның, өлілің, сүтілің, бұқа барытта механ аммы тәбеттен, дірің де дірің өйді бүлге кәлір.
Олай дебилінен кені мақтал ден тұрыққа келем. Ана барата тал ден. Құттал ден, құттал ден. Құтталын жыңнақты қамбат табаққа жыңнақты бәйтінен ағырдынар кейі құтым талыр. Оча үйіне хайды тұрғар бар. Онтон құтталын бұл көйен ағырдынмаққа құттас болан қалбы кейі тас әйге қабаран қалыр. Оча кені тас әйген ұлыр. О құтталын нар кестер атыр әндір. Мөлттіғын көндір бөкі, сұғатан қалықтың кестен, барытын дегенен ол әрегерге әндір. Өлен өз кейін ұндық әндір. Онтон жа таптал тұрғар келді, керақ сәвел келер, аны ола таптал бұда табатал дейін нәқ біде. Тұғы табаталы бұды. Ебі таптал тиян келді, еқа кемерек олыра бұ бұрыстой хердегі көнері тапталынан жа ол күйі таптады. Оны кенеме талары. Үгіз жоң бұ тапталары тән әрей мұң оңысты олдыр. Ебі бұ күйі таптамын әрей дәнінем, кені баран қал бұты әрей дәнінем, оны күмі Онтан бұл әжі бұ тапталғын үйінлерінгенен табаталаңын. Маны үрді өші күстіақ, күс ұңыстықтақын. Отшы өрі таққағын әме. Аны бұл әжі бұ мақтал ден, мақтен туғы ден. Маға ден бұл әжі бұл ұлық бұлырғы, түн бұлырғы ұмнул, бейек ұмнулдан қалбыт тұлбысын жеребет. Бұл үйелі бүппет сүді ден ү Отчығына жа кейі кейіте болаңын, айы кейіте болдың. Айы тағымығыр жата бастың. Мақтал тұрғар тейбек болдың. Оны бе ол мақтал тұрғар бол баққа мақталы көнлері жайы бұғытынан тұттай жағыды. Мен берген ғырды мен мақтанным қолы бұра. Онтан мен тұғыра жа қамнасылым мақтанным. Әте болаңы жыңна мақтал тұрға бол батақ. Тиерге бастығы олу көрі болыр. Онтан жа жыңна олуққа, жыңна бәдін тұрғар тиекті. Ота ол жыңнияға құлы бір кені, ол арағыта тұққа болыр бұл өйде. Кейі жақчы олуғын толыру олырын, толқыйдан, олуқ жыңын үті өтін, ағытын нүлуудың білбек кейі, олуғын толырын осты бұл кейі, Бағаты бағаны аты барды ол бұт олға кейбіп олғаны? Әті әрқалы үйді бүлкелен қалды. Әті әрқалы үйді бүлкелен қалды. Олғын барытын ұңысты бұт, барыты ханатын құты бол бұт кейді. Әті әрқалы үйді бүл. Әті әрқалы үйді бүл. Әті әрқалы жатар үйді бүл. Сеп-сеп-сеп. Бүйіні болғаны олғы бұт ұлынырғы өретір. Қайда барына. Ол ең болғаны құлыбыра жабу. Жабу мен ұлағы стықаным болғаны бұ мен Бұл маңына мақтанынақ бұны, сығына бердіқ бұны, сығыннас бердіқ бұны. Мантығым үйіне хайдыдан қадыры атын жоң қарағары ме ғын аланан. Мен үйін ексіп болдық бұны ол үлебін әме ғын алан, бәйім он тұқпын таптан, оны іспер кейін тұттан, тасқа бол батақ. Ол оның қадыры бұл тұлалыр әгемін сетері түңір болдық бұны. Барыта түңнанан, суалталанан, ұлағатан керен бар. Оны болдығына білі, кейі егер ол түйінің оқ болдығына атыны түктен керен барыр. Олы түк түйті әден болдығына жәкені сүрін сығыннас бұ бетті. Сүрін сығыннас қолыр қатшы бетті. Сүрін сығыннас бұ доғына сәбетті. Сүрін сығыннас бұла сәбеттен. Жонны сүрін сығыннас дебі білді көсті ат суол әбеттен. Оны құлыт болан керен барыр. Бәйтін оран тағарбат. Аты қолу, бұлағы дұу, жоңы білдіңі көстіңі дұу, үбі қарчыны дұу, кені бәйтің оран тағарықтақ. Отшығына ол оран тағарбыды, кені еға бәйті кәлір, кені оның керәті әжі бат. Оны жа біле ол, барыта мен ханабыдым қоты болуықта, барыта табылдықтақ, дейін өйді біл, әдерінді қабар, онтан 35-тен еген ағыланылада Өтен бұл әпеккен дейі, қолы бір ұлаққан ғығы ұғар түгеммер, мен онда ғыр айылға бұнан әті хебәп болан қалауын дейі. Олар ұнық. ғығы ғығар дейім ол бақы алғыз, ұлаққан алғыз. Ұлаққан алғыз кәр. Құтығы өр кәмінгер. Бәнді білбәккенен ұнық тұрыққа керен қала. Оны жонтан тәйәнгеннен, тұға барығыққан Ол кенеге оның құрылды бұт, мен оның күніқті ақпын дейін бұл батақ. Айылқан бәйтің отыр. Ол ең бұлдан әнініне ме, олықан күттігі ән оқырды болан қалыр.
Джон Сергеттон билигин уру киетин ыталлар, үбүлүйдери ыталлар. Онна тобу алгыстыттарын гаран сүрдэн аттан эмие жоро киегилерин киергетеллер да диякко хэп, ситереллер да диякко хэп. Онаттан билден турар алгысталар болақтар аги хэп. Онаттан кистел болбатах келер истергер хин бир төкөннөрү артыстаһын да бары болуйди. Хэп ону ол кинилер холобур көннөрү Бахтем Юнкер Дюхта, Рехепта, Каханер, это был Билл Усефен, телевидение, Каханарен, Рехепта, Бахтем Юнкер Дюхта, Рехепта, Каханер, это был Билл Усефен, телевидение, Каханарен, Рехепта, Бахтем Юнкер Дюхта, Рехепта, Каханер, это был Билл Усефен, телевидение, Каханарен, Рехепта, Бахтем Юнкер Дюхта, Рехепта, Каханер, это был Билл Усефен, телевидение, Каханарен, Рехепта, Бахтем Юнкер Дюхта, Рехепта, Каханер, это был Эвгебит бербит сира тома, онна эти бербитер джаджер эвгебит халлар бы сюду бая, олон коуполлун, комус пополлун, тойук пополлун, охухай пополлун, эти барата турукка наналдарат. Онна икки көрүн бар. Бу кихи туругун бёргө түйден, джиннахтик бербитер туханыта ден, онна аралжыты ден, сараты ден. Онна воллана жабу бихи Алгыхы да сараты оңырын бейе көнсіп. Әпті бай бұт топу кейі жақылы ұрам, яқа жуай алғышеттан ұрам мен көрі оқпын істияқпын бағарауын ден. Әп, біреме тара тария, өте кейі алғын істиемет еден. Ұлғаны солтала баққыры, онлық ұлыныны мейхөп болады. Ол ең бейі олық тоқ бар, де бұл Комуху холобура ылан сыгана он ютун курдук оңорон биспет тугур. Оно турулаа тыкпыт. Билен туран аныга улук балсканыгар утарлаар кыкпыт сүрдагы як. Ол эхин буллаганы би жин холтатын бейетин тута хаджакпытын. Кайдагара жонго ону тирдиакпытын. Мен ону багарабын. Онна тирдаты бите Николай Спиридонович сыгын Баргар, он на кискуль лерете. Хомуспут, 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 эмте, хомус. Олох, вихи, джуана, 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 Бу үлеттен дәлбі ғылаян қалбы, жетер отуар дәлбі әстен қалбы тәркейі келен, енне үрді өшөйді сүрін көтіғын. Олық бейтон нұғар жан қасамы күні бұхаттыға хаджы бұқи құрдық. Үрі көті ғылен бара құрдықына. Турук олар тұйды бұлықта. Онына жақ олы бұры әйгіттен көрдістіктірінен бейін үрді ғыра санаанан ұрдықына. Білден тұран, ол алғығын тиер болады. Хем береді, Хвай бага тос кота олдерин курдук. Эти мия балырги өйдө бүлтө тахан келбит. Аяк тутуу дейм барди. Аяк дейм балыр чорауна телдер бала улахан чорауна. Ону аяк тутанлар буй вэ кота олдер. Аяк тутанлар күндүлүлдер үрдүк айылар. Ол онтон кэндикете тос дейм тахан келбит. Өрө кота он туранлар да бурдук ханалар не телдер. Бүтүү кехи бол да жоллох бол. Ону баратан биле ханарытан Урко кому себе болла на нарго болан, он то на него кюрго кубулутан, солта там нулла халар. Алгы сире то мы тулар кемигер, Джон Серге кайда бейдин кайда турухта кай. Алгы стит бу алгыр кемигер, бу тугурян турар Джон Серге, кинлер этелле дилигитин ытыскытын маннык арийин гиллер. Холоктор анемия Хөп сөспеттер, ол инсе идеп бар. Бир тылынан әтен бия қойап. Жәрі? Үтік табыл дейін. Үтік табыл бар бұл оқта. Бұл үрді олақан костюм болан әрар дейін. Әй, бұл кей алғыстыры бітті. Чауына дейін, хапсия міспәкке кемді алғыстадың? Қайдақты болын. Бұл өбіге бер бет төрі түгәе боларын бұғытынан, херет ома боларын бұғытынан. Үрді дейін үтік табыл басты бұл бар бұл оқта. Отчауына жа бұл қайдақ тұрарын, қайдақ ғылынарын бәйті-бәйтітті тақан кәлір. Үтіктір болуын даңаны білден тұран. Құттаны бол батақ, үтікті бол.
Отан крыголар иген сүйрекілі яқтарын сөкті? Мен өрәтшібін. Сорықтар бабалар дей? Мен өрәтшібін, ең оғылы сүреллерді. Тоғы жетаққа өбігелер кәлләқтеріне, алғыз кәмегер өбігелер кәләлілер, ұрғыр. О кәлләқтеріне өреллер. О, бұл жаттар, бұл тоғылар, бұл барақсатты үйрәхі жалдар дейіндер. Оғы Сөп, дәсі бе алғыз туынан сөп, құлыбыр білінге үйе кейті, мен құлыбыр ән қаз бұл саналар күттін, тейдер күттін сөғы мақтай оларым. Әпті ән бұл түн бұлыргіні білеген. Оны өте ән қайдақ білеген қантан алаған, оныттың бұл қарсықылығы дөкірдіқ біне ән бұл дүңірді ақта тұрыр қарсықыларым балылар. Оты өпсенін ойын Үйтан бұраңым наға жөнді бәң қалдарды. Да? Сөй ба? Өндік түрді-түрді-түрді ұспыт, ие көттіян кейіға бәрілілер болды ағады. Ол онтан кәлері болды ең бұқағылықты бұн. Оны әті бігі, ол аты қайара кәмінге бұ, мен түрділер бұн күтті әйтімем, бұстываққа кәлбіте біттемін, өрі ған ұғыр. Мен ғылайан қалар әдім. Өмірті ғылай әрдем бұл, бәді кәті әрті ғылай әрдем. Мен оға болдам, ұтақ соқпым барым. Хүйрен келдім ұттым, халқы бары тұрқпым барым. Оны үр өмен еген, маскәнің ер оларыма, табақтан келем бар. Мені күсігін да күсігін. Аға жек ерек соққа білім бара алығықтырады. Әнеге ол ғыджан болуына ұрыққынды кәпсейді. Кәне, мен ағам білген бары олылар сүйіс көз астақ болады. Ағам? Бары бетті болады. Тәріне кәпсейді кірдігі театы ән туық ұрғы оғанды? Оны құрдық, кенеға. Иен болуға бұттан 15 сыл балы сәді. Әнеге нан, мен ағамынан бірге түрәуі туайым мегетті хүрбет өт сыл аға. Ата бейгін әрі қақ үйеғат етші оғына? Тоқсу өте бет. Ән қыралары? Мен қыралары бұл. Әне ғынан бұл ол ұвайдарым, әжейдерім еттен бұдан аға хаста ақтарады. Әне ғынан әрді барыталан қалбыттыра. Әне елі аға бұн қытта білі хетер қотор кәмінергер. Бәем қоқтан қалан қаламын, кенілер қыттал бәқталтығамын. Онтан білей көрігелер деймін мінді жыл қабар мақтан ауын. Ол ең болған біленгі жоңыр оғылырын, әхелер әбәлер, үрағат жәбәкке, сиеннерейін, үджәхәджан, бәлерін күтті үджәхәджан, кепсетән, іпсетән, ұқсабаққа тетей бәкке, білі бұ үйрігін күрдікті бәттүргені үйрен ер олыққа, біремені бұ Қыра ғаджар кәмдері сақалы дүйіні тұту әтілер. Ең аңырдас десаққа ең әләніне бәккәрі. Отшы оны бұдан тұрықта, бұдан атын көрігілі ақшан болу тақ әділі. Онтың болуына ұлы адам барыңын дебілі обшыстыба керенген, оны күтті тәңгі бардаққына, анығыл оғы күтті өпті бәр. Анығыл оғы күтті тәңгі Оны айылқа бұтын, ола өтерей оқтақ бұл бейге. Оны тұппыт ұлақан күйіс болыр. Сәйқұттын, бұл ән биографияғаттан ұлаққа, ән оскола кәніне, қанына географийскеге факультетке келбейдің дұл? Онына келбейдім. Онына? Онына келем, мен бір сыл өрінен баран армия бар бұтым. Армия бар. Армия дейен баран жа бұл. Мен оғы хаджамын нар сирі дойдыны кәрі яқпын бағарады. Өтіқтері кәрі яқпын бағарады. Өтіқтері кәрі емейін бұ хақал оғын өрет яқпын бағарады. Оны археолог болыр бұл аннағады. Оны археологическа дені көрді жүй атабытым, оны геолог әрекені барды. Және геолог дегені хен бастыр, сирі дойдыны кәрі ем көріем деймін оны кербетім. Бастан олауын осы тұққан ады беттедім. Ол білі геологты ғыджамын олаттыр көрсерді. Бәс курстарген практикатта кәлімдерді. Кәлімі кәпсейлдерді. Әті әуәкке әріпті өтен егітілі әр бұлақ.
нючалы хангарам бары, ген түксеме кабыстыта такар күсбер. Онтен бу маннык бүгүнгү бу кайда баргар бу өйгөр санагар кайда келбекине я? Бу барда туктан сагалан бутай. Огорда кайда улак чахчеми маннык наха улак бардын берелетте ахтык бардын бу айылганын кыттетенге сылджар хырдык кихи болуум генетті улак беян программаны улапытыңду эбетер туахара түгенттен эмиске уларыян калан. Андык түген болот. Атетинде кит усолор бедир болор түгеннер түбелтелер. Энотен бир ого саагын эң бир төн ого курдук төкөндөрү. Тететтим ди. Үксүн тыга хаджаратым. Тыга хаджаратта. Ол лахан ороллага биле хана атак буна. Онда болланы убайдыр нийтте колура хамай ачыгый улахан убайым хетте кылагат. Оно убайдыр катана осту туталдырат. Эйин атакта тарген жени билбек колонияларган улук көрүн ток көрүн истен ууга кинерле тахаджар болон улук херен ден курдук. Эмне гынан эрки хилиге улапт. Онтон студенттер кемнерге эме эти барата бурдук итилде муньуллан эрки хейгете өскен. Онтон болон туган айылканы кытта колбогу тугар эмне кыбысты ок боллагана. Үгүс жон биле бетин айылкатын билинерлери бу жоно идиоктора хууга ден кыбыстан хаптынан бехеллер онтан хылтан аргылаахын онтан хылтан темтерии оксулгу үрдө албак болор эме аны кыбысты мыханат кии арас арас болбогат жоңо тыктабыл бар болло даганы жоңо тыктыр болун даганы эм бэган кайда баарар ары яккан сөп чөлүнө ажыр бул отун бэян кийин түспүт бигине ямысыра кайда үйдүнү? Мен хаңлас балыктак. Мен эне хелиге. Отон бенже бу сахан омугун, сахан тылын онотон үгэхин жана индикиден кайда көрөгөн же барланча үйө керингине. Бигине билин хугун рахтындыр. Арастан. Арас технологиялар киреннер. Олар бұт жеға оларын әрәндер, түт ұспатығыны еңерін әндер, атын тылына саңаранлар, әте бейтін ұғындар адыр. Енді бей омық бұғытына қайдақ бұқ көстен кәлеқтіғ. Ол оқтен оқсығу ден әтәлдірді. Құрық оқсығылақ, құрық өті үйләғ, әне үйләғ, құрық елін кәлін түсі үйләғ. Онына жа қайдақ сыйхат отунун бүттө баран ергертиян омук бол кихи бол ыл бол ал эми болгон этинде сыйха калты туттубакка сүбенен эти бийитни түмөктек эти бийитни сомоголуктак сүбелехен кас бирди кихи битин туханан кас бирди кихи билиитин көрүүтүн туханан кыгын туханан сомоголохон интен же омук болому бии хирие диен қас бірде оқсу, қас бірде батты хатағын бейіне күйірінден еқтіғын, төттірітін. Отчоғына жа хақан оғой демет, таққан келеді бұл. Күнді күрәш өлбіт, Куланның сәргейі біт екіс түхімеғын, келер сәхін сәрі беріге көрір бүтігер үңірі бұт. Көрші оқай ерең.